Haa. Datai di baruh. Tadi kitai ngempat dabai, nguntin dabai, nyuluk dabai. Haa diatu ngumpul buah dabai. Keberai kaban, keberai. Enti kita enggai meda iya keberai aa sambut anang ngena guntin tauka ngena aaa ngena nama nya ngena buluh aja bulih dua ulih pegai bai ke uyut bai ke raga ke atas lalu engkah ba raga aaa ngumpul mudah aja ngumpul keto aja aaa enti dijual anang ngasuh rajai au orang enggai meli lagi. Cuba tok chelum, dabai chelum enda peda. Enti dijual bai mayuh agi baka tu, ke empat ditu enti nya. Meh iya nakal. Enda mudah ngeriut engku tu enda dijual tu nadai. Nadai mayuh alah laban borong. Uhh uhh. Kenya meh pambal ku kilik kiba kanan. Ti ngumpul bai aba abih. Jai bai nama kebuah kitai ulih nanam kena kitai belajar. Belajar ngawin aaa ila badu kitai meli dabai nyual aja. Kitai ida tau Daun dabai. Ti kita bejual anang enda mai daun dabai tu selap. Selap ba uyut ba raga tu ngambi nakal. Ngambi dabai enda mudah ngeriut. Uhh kuma deh kita chunto au. Tu kita ringkah. Oh. Nan nunda angku tu salah angku tu. Nadai utai dalam nya ke bendar. Aku tu contoh aja tu. Hmm. Udah nya ha ika gumpul tadi puk dalam. Ha kenya aja lah. Atas lagi bak baru enggau daun dabai nya. Bisi tu keliling penuh. Engku nadai mayuh tu enda ulih 3 kilo. Kada aku bulih 5 kilo kena maya mayuh. Ah nya aja enti agi ka meda cerita dabai. Subscribe ke channel aku Tempan Besi. Ah mudah aja. Ila aku bantai baru cerita dabai tu. Mayuh agi cerita dabai ka bantai ku kita. Harap ke beguna meh. Pama meh bisi orang enggau aku niki sehari tu. Taja pen kediri. Terima kasih. Tanjah ai angat. Udah mansau tu. Aaa tu enti ulih anang ngena plastik ngagai ke lekat getai iya lekat. Enti ngena stainless steel ka besi ka apa enda iya. Enda kita getai bisi melepok tu aaa tusah dituchi. Uwai. Tes. Ah, kuning oh, kuning, kuning. Hmm. Sedap. Laban chicken tadi. Kuning, kuning, kuning. Hmm, alam makai dabai. Subscribe.